rusaknya racik. Stop. Ternyata bisa lepaskan diri dia. Ayo maju sayang. Apa yang terjadi ada ini? Tubuhnya sangat mungil ini. Tuh, berbagai rintangan racikan dapat dilewatinya. Kita kurang ke bawah tadi.
Ini tikusan atau apa ini? Sangat sakti dia. Berapa kali gagal. Dan ini bagaimana ini? Apakah ini berhasil? Ya, sepertinya berhasil ini. Dan tak bisa lolos lagi dia. Op, op, wah, sangat sakti kau. Racikan di injak-injaknya ini. Ayolah, kena lah, biar dibawa pulang. Come on. Ya, terus. Ya, terus. Oke, mantap. Ya, lepas.